Den polushon di lama nos ta eigenlijk wak diferente kosnan. Algun di nan nos mes ta tira den lama òf nos ta pone den lama dor ku e ta riba nos kueru, manera sunblock. Ku sunblock e ta hopi importante pa nos ta konsiente ku tin dos ingrediente aktivo den sunblock ku ta e únikonan ku ta aseptabel òf no negativo pa lama. Esei ta zinc zinc oxide i titanium dioxide. Esei ta e úniko dos ingrediente ku mag di ta pará den e ingredientenan aktivo pa e sunblock ta òf por wòrdu konsiderá reef safe. Segun nos lei e ta filter solamente riba oxybenzone. Dus si e sunblock no tin oxybenzone den dje, e ta legal na Aruba. Pero tin algun ingrediente mas ku mi lo rekomendá pa no tin den e sunblock ku bo ta usa. Hopi biaha, si ta test e sunblock, esunnan ku ta keda blanku riba bo kueru, eseinan ta esunnan bon. Si eseinan tin e zinc oxide òf e titanium oxide, esei ta e lokual ta keda blanku. E ta un hopi bon manera pa sa, okay, esaki ta un ku ta reef safe. Banda di sunblock tin hopi mas otro kosnan ku ta drenta den nos lama. Por ehèmpel, nos tin diferente lugánan ku tin nan kushina hopi serka di lama, anto tur e restonan di zeta òf kosnan ku ta por bai den lama. Esei ta algu ku e kompanianan aki por ta hopi mas kouteloso kunele pa e restonan aki no drenta den lama. Pero tambe di banda di esei no ta solamente banda di lama nos mester ta pa tin un impakto riba nos polushon den lama. Nos tin sektornan di agrikultura ku ta hasi uso di por ta fertilizers, pestisidio, herbisidio, anto eseinan no solamente di agrikultura pero tambe esnan ku tin un kura òf un hardin, e hotelnan por ehèmpel ku tin nan hardin. Tur e kosnan, e kímikonan ku nan ta eigenlijk usa pa hasi e e pone e matanan krese mas mihó den nan kura, nan por bai via e grondwater, nan ta drenta den nos lama. Anto e impakto di e nutrientenan aki ku ta bin di esaki ta hopi severo riba nos lama. Nan ta krea ku tin hopi mas alga ku ta kompetí ku nos koralnan ta kuminsá krese den nos lama. Entonces esei ta hasi hopi daño na nos koral. E ta krea un situashon unda nos koralnan no por krese bon. Nos tambe por haña cianobacteria ta krese den nos lama pasobra nos tin, por ehèmpel, rioolwater, no solamente di e rioolwaterzuiveringsinstallaties, pero tambe di nos mesun pos na kas, ku ta via e grondwater ta drenta den nos lama. Dus no solamente si bo ta ban di lama, bo tin un impakto riba lama. Anto e ta hopi importante pa nos ta konsiente ku tur kos ku nos hasi riba nos isla, foral dor ku nos isla ta basta chikito, eigenlijk nos ta un coastal area tur kaminda, nos tin un impakto severo riba lama for di tur kaminda na Aruba i nos mester ta mas konsiente di esei. Tambe unda bo ta tira bo sushi, paso ku un yobida grandi e tur kos ta spula bai na lama.